Maqkuv yawhuiq 4. Lanlan dzer Yeqsur tiqpov par maeq par tsov-euq mae. Aqyawf jawrgar uiqle-eu tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq lafkhoer ur-ir-awr nuir-euq mae. Lawq khoerlar lan khoertav jav-awr, tsawrhaq armaf lanlan dzer yawfluf-eu mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer, aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq heulof-aer maeqnaeq-euq mae. Narhaq sher. Tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, aqjir oe-awr ov dzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-euq khaqlo lo yar-anr ga-ir-awr, mirtsaq yawbaq mirnae arjiv jiv dovlar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, nanrma dovlar-awr, arjiv khoerdeuq-anr lawfzaw ngae, shirka maqnaf-eu mirnae nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-euq mirnae, caernmr maqnmr le nya-a. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-awr, arjiv jiv lar maerlar-awr, lo duidui le-euq mirnae, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr zale-euq mae. Yeqsur aer-eu, Naqbawr khar tsof-eu deuq narhaq-awq. Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawrluf ngae, aqyawf dawqmaeq maeq gar yagaq-euq tsawrhaq tiqpav na deuq, zaqlanr 12 ghaq naeq-aer aqyawf jawrgar lar-awr, yawjeq majeq jamaeq-eu garkawv dawqtsuif narhaq lar-euq mae. Miqyaer Mirkhanq garkawv aqcawq maqghov siq maqghov shaw nya-eu zaftaq-euq jeq-anr ghovshaw nya-eu tsawrganr nawmaf-anr biftaq ghaq-euq mae. Aerkhawf, lafnyir paw-euq tsawrhaq deuq gharduq-aq, khar maeqnaeq-eu yawqjeq navluf, yawjeq majeq maeqnaeq-eu lof-aer taef-aer pyeuf-awr, dawqtsuif maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, mawr-euq nuipaw mawr khawf, yawfmaf maqsiq nya-aer, gaq-euq nuipaw gaq khawf, yawfmaf maqghov shaw-a. Mawr-euq siqduq ler-awr, gaq-euq ghovshaw nmr-aq, Miqyaer jawr paw pyawr-awr, yawfmaf ghof khof ler-awr, yawfmaf-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq taef-a. Khoernar, aqyawfmaf-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawjeq majeq heu hmq nawmaf-anr maqghov shaw lar nya lor. Tov-aer ngeur nar, yawjeq majeq kharja maeq-eu dawqtawvluf-anr nawmaf aq jov-aer ghovshaw nya nmr. Siqyoeq saeq-eu ghaq Miqyaer dawqkawq saeq-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer dawqkawq-anr yagaq-eu naeq-aer, naef Saqdaq oe-awr ghovdzae-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr dur-eu mae. Miqyaer dawqkawq-anr aqyawfmaf yagaq-eu naeq-aer, tiqpov taef-aer laqkhaq tiq caer hageuf-eu mae. Aerkhawf, shirka maqnaf-euq mirnae ghawqmyanrni maqgmq-a. Khoermirnae, Miqyaer dawqkawq-anr hageuf-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yatanq puq ngae, tiqpov taef-aer coq-ir-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer dawqkawq-anr yagaq-euq tsawrhaq deuq mae. Aerkhawf, yawdaef daef-eu garkawv khanqlanr-eu jeq, pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu jeq hawr-eu, mirtsaq khoertav nuikhanr kharjav-eu jeq dawqtawvluf keuvle teurle ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr uvtaeq-awr arsiq maqsiq le nya-a. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-euq siqyoeq-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer dawqkawq-anr yagaq-awr hageuf-eu lof-aer arsiq siqle-eu mae. Tiqpav na deuq 30 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 100 bymr siqle-eu mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Shirkhmq dof-awr khavpuq mof tsanq-eu tsawrhaq jawr taef-a lor. Maqngeur nar, jaciq uqmov ciq-anr taq taef-a lor. Kharyaf taq-euq yawqjeq navluf byacaevni ghae gar yurdov laf-awr, khardaeq kaq taq-euq yawqjeq navluf byacaevni pandzae naeq taef-a. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq deuq narhaq-awq. Aqyawfmaf-anr aqyawf heulof-aer paraer naeq-euq mae. Kharya gaq-euq yawqjeq navluf-anr yawmuiq paq-aer noeq ganr-awr narhaq geuf-awq. Nawmaf nae aqcawq-anr kharjanr naeq-eu lof-aer, nawmaf-anr Miqyaer janrkhof naeqlaf taef-a. Khoernav maqtser khawf, nawmaf-anr par janrkhof naeqlaf taef-a. Jav-eu tsawrhaq-anr parbi lanqnaeq-awr, maqjav-eu tsawrhaq-anr-aq, maqjav kharjav dawqtawvluf yurjir naeq taef-a. Yeqsur heulof-aer paraer-eu mae. Miqyaer Mirkhanq-aq, heugar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq daeyar-anr siqyoeq saeq-eu mae. Cifle nar yuf, byalar nar turtur-aer jawrluf ngae, siqyoeq khoer arjiv jilar-awr huiqlar luf-eu mae. Aerkhawf, aq jov-aer jilar-awr huiqlar luf-eu garkawv aqyawf maqsiq nya-a. Mirtsaq nae arbawq bimaer lar-awr, caernmr binmr le-eu mae. Yawbae ghovdov dovlar-awr, caernmr nmr le ghaq ngae, caer siqmar le-awr garghmr ir-eu mae. Caer myanlar ngae, tsawrhaq khoerghaq yaeqkhof yur-awr caer yaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, caer yaeq yamq tsaqlar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer Mirkhanq aqjeq-anr sharcaev haw paq nga. Yawjeq majeq aqgeu hmq-anr ghoe-awr jamaeq paq nga. Miqyaer Mirkhanq-aq, ghawqpaf arnuiv-anr dur-eu mae. Ghawqpaf arnuiv khoer-anr mirtsaq khoertav saef ngae, ciqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, daeflar maerlar ngae, sanqlanq dawqtawvluf navmaqtser huiq-eu mae. Uqpyaq uqlaf sanrlar-awr, khoertav zaw-eu arjir deuq narsmr lafkhoer banqbanq le-eu mae. Yeqsur-aq, khoerlof-aer ghae-eu yawjeq majeq ja ja-aer, aqyawfmaf khar ghovshaw nya gar keuvni Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-euq mae. Yawjeq majeq maqja ni maqmaeqnaeq-a. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer taef-aer jawr ngae, garkawv khoerdeuq-euq dawqtsuif dawqtawvluf yawmuiq paq-aer jamaeq naeq-euq mae. Khoerngae nan uqcif uqtaw paw, Lanr nuibaq-anr tsaev-ir kar-eu laer, zaqlanr deuq-anr Yeqsur aernaeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf tsawrhaq armaf mafma-anr ghawq-ir-awr, Yeqsur nuirluf-eu lawq khoerlar lafkhoer zaqlanr deuq ur-ir-awr, Yeqsur-anr sheuq-awr dov-ir-euq mae. Lawq nuideuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer ir-euq mae. Jaqpyuq ni jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv yawkhav-aer dzae-eu mirnae, lawq lafkhoer ircuf danqbyan larluf-eu mae. Yeqsur-aq, lawq-euq narkhan paw uq ghmq ghmq-awr yufkhav taq-euq mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq-awr, Saqlaq-or, ngamaf shirjir-eu keuvlar-euq nawq-anr khanq maqlanr nya lor laer aernaeq-euq mae. Yeqsur turlar-awr jaqlaer-anr, Ciqcurni jawr-awq laer daeq-awr irluv-anr, Naqler-awq laer aernaeq ngae, jaqlaer laerma baw-eu naqler-awr, ciqcurni pyeuf-ir-euq mae. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer guv-eu nya? Jan-eu nuima maqanr te siq lor. Aerkhawf, aqyawfmaf guv duidui-ir-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer hawr-eu irluv-anr keuvni aqyawf-euq dawq narhaq-eu nga laq?